sombong berai bahai baci ui manai bekerang sari gana ganao bekerang sari gana ganao bole taile bir phai gilakha bole taile bir phai gilakha bahai shahor manai orang cakni toksa orang cakni toksa Nwngbai takuk ta bukhuk songno ani Facebook page ayakaba YouTube channel log dali tongnai Nwngbai baksa ani samung bising ani video rok nai anje khaitongnai takuk ta bukhuk songno norno pai ple hamjak matai chibai ang tabuk norno bai kaisa program sanamai tongo program ni mung to norok ani thumbnail nukhana tamo abno ti norok anje khalemelan program ti norok anje khaleman nai khasongo oro program mo hai ka panda wo ang agi ani khukbai ani khorangbai resapjak resapmung kesam no ang tese record khlai resap phimani recording khaimani resapmani normi bagai agini bokhorangbai tabungni bokhrang no compare khai khnai lai dinar takute bukukchom ang saksak bo gosuin harmalia ani khorang agi umohai tamsane na bo ang bukukbai sana serli tabu arsam urungno khnawi nekengke sak lasima haingu haine bagai norongno teksa ani tabuni bokhrang bai khnarwan hnai ang sapimani tapta bukuk song nai di norok o panda no sudur sa mungsimingla ang chini tiba hasini joto special borok tongnai no tubi kok salainai sam mursa blainai nongni kok tunni hai kaban norni kok dungni kok yasage norbai norni singmung norni saimanmani Saimanan musumani kogrok no bang kipli norno sahornai nasumi tong dia ni Facebook page hai kaba YouTube channel no takta buksong asung nusidong tine engkai khaklayo norok enjoy khlain hne ano program no Nwngbai